Din Islam tuñí kiccú no zano. Din Islam tuñí kiccú no zano. Age tuñí din Islam cíko goi. Ar tuáñr moto din uidda matá, miccá ókkol din koumor dase activist ókkol maiyafuain hoddúr fakkar, híinore forda gorá cíko goi. Baade Allah ise, Allah Kuranor maze zendilla táibo to, hadisor maze zendilla óibo. Islame zeén hoibo, Kurane zeén hoibo, eén hoiyóre, hoó bóle, ere muttún, koumor muttún aiccó. Zoom lainor maze aiyóre koumor muk deháiyóre, hotá iín no hoiyó. Koum musolman, tuáñr koum musolman, tuñí ekzon musolman no de. Tuñí musolman no de, to eén hoibo de. Kuran hadise zeén hoibo, eén hoibo de, nauzubillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Rohingyar ziín activity goré de murubbi ókkol asó, añára cóñço óileyo, elóm hom óileyo, siyasot no buzíleyo, dekí aiccí de hálot uore kessú ziyán de tojroba óiye, híyan loi onorare kessú hotá hoitam mone hoó de hás gorí Rohingyar activity goré de bahar muluk maze, Amerika óite, Europe óite, Australia óite, Japan óite, zeçé zeçé goró, goró eriya. Onora murubbi ókkolore duiyóre hotá hoitam mone hoó de public ore dháke, Rohingyar public or hé part ottu. Añí uggwá public hísabe ekkán hók mane onora ekkán hotá hoibálla. Onora hoi faro ya no faro, zano ya no zano. Añí dekkí de yián loi onora hoitam mone hoó de, goto hailla ziyán de asé, online or maze tará uggwá Zoom program goijjé. Íbar maze de asé, beca beci manúic ókkol asé comment or maze, onora comment box sai de óibo. Beci bák mane 95% maze de asé onorare bura ara hoi de dekkí añí. Yián saiyóre onorattú malumat ói de óibo. Hotá yián uore de asé añárar activist, añárar bái Rune Sein Luing sáb yó de asé yián maze perecani zahir goijjé, narazigi zahir goijjé, clip ókkol ere urodde online maze fúnor onora. Te ziyán añárar Rune Sein Luing sáb de asé hotábattá hoiyé, nizore respect goille ar zonore respect gora foribo. Nizor izzotore sómolile ar zonor izzotore sómola foribo, híbar izzotore Allaye sómolibo de. Hotá thík sóiyi hotá. Lekin ekkán hotá onora no zano falla, hás gorí yián añí onora zani dibálla buli saidde. Yar age Rohingyar zedún murubbi ókkol guzori giyé goi, ere gom ot aibo, lekin uggwá duwá gom hín gom hoó no zaibo kiyólla, beci bák hóraf ói giyé Rohingyalla buli kessú gorí no fare de tolla. Híyano saá foribo. Tóile Rohingyattú murubbi hoilé ki ói giyé hon? Ibá Rohingyalla geisó, ibá ahéri wokto. Hétolla Rohingya koume bout dilla hoibo hín onorattú bordac gora foribo. Yar baade yó giyé óite zamanar maze zedukkún Rohingya koumor murubbi ana goijjé, hono uggwá murubbi koumolla ek point, ek point bála goijjé de dehó sai. Honikka dehái faribá né? Ahéritte koumottú ere genocide ká foijjé. Tóile koumor ere kessú hosúri asé né? Ó murubbi sáb ókkol, koumor ere kessú hosúri asé né? Onora dehái faribá né? Onorar koume de asé mouka dil, beci lamba thaim óite mouka dil. 40, 45 bosór, 50 bosór foijjonto mouka diyé. Lekin koumolla onora ki goijjó? Accíl hók to hári loi felaiyum British ókkole. Tar baade yó onorattú ekkán hók accíl, yián adai no goró, koumor abas don accíl onorattú. Añárar hók kán odda zalime hári loi felaiyum, kessú goró foribo ítare. Zeén Bangladecor Sheikh Mujibur Rahman, Allah yarhamu, Allah íbare jonnot nosib gorouk, íba endilla koumor abas dil. Buijjó né? Héndilla abas onorattú diya foitto, yián no do. Yar baade yó ahéritte aiyóre de asé koumore genocide goilló. Tóile koumor demak sóiyi asé buli onora hoi faribá né? Onora de hono uggwá Rohingyar babote hono ekkán ek point uddúa bálai nái. Tóile ehón koume de asé murubbi hoilé koumottú ki boni giyé hoi fare né? Ki hoitam? E dekí aiccí zoni lariya. Online or maze zibá onora de asé, Zoom line or maze de asé, conference goijjó gotobar hailla. Íba maze dekí box or maze ki, comment box or maze bout dilla lekí, ere dekí onora. Te hín oddek ella hoi fare né? Ehón koumottú murubbi hoilé de asé dam no der koume. Ekkán rasta asé, añí yián dehái dibálla, edún hotá hoide sirif yián dehái dibálla onorare. Hás gorí murubbi ókkol onorare. Añára hoilam tar hom óile yó, alhamdulillah, boc óiye de yiánor maze beci dehá dekí félaiyi. Koumor óite, nizor koumor óite bahár mikká oinno koumor beci dehá óile beci dehá. Yián loi tojroba óiye de yián, alhamdulillah, ziyán tojroba óiye. Elomdar to na elomdar, alhamdulillah, Allar fozole. Añárattú eddur foijjonto giya asé, experience asé, buijjó? Yián loi hoidde. Onorare koume salam goribo. Ekkán ham goró onora. Onora ziín nize baze hár ham nize baze gorí faribil tari, nize baze goittó sór. Zar zar hók tar tar no dór. Zendilla military zalem hókumote bekkúne e háitta goijjé, héndilla onorá goittó sór. Koumor hók koumore no dór. Onorá koumore hók de belo. Yián ki zano né? Onorá ziín koumolla ham gorór hoór, aijja online or maze aiyóre conference ókkol gorór, héçe bekkún onorá manúic. Ar uggúa tonzim asé, party asé moidanor maze. Deikkó né? Rohingya Salvation Army hoiyóre. Oinno koumor ín hoi félaiye. Oinno koume Mog báiye te zeduggún átiyar dóijje de party ókkol asé, Bormar bútore bekkúnottú siyasi adde moidani diniyan milaiya. Nengai adde tolani diniyan milaiya. Lekin onorattí bekkín onora faribá ham gorí de asé, koumore lati mari emmike rakí, hé, moidani o siyasi onora goríbolla sór. Yíanor maze kamiyab age yó noiyó, ehóno noóiba de yían dekí, koume comment box maze ín lekí de. Hotá buijjó né? Ó Ruhul Islam sáb, añí onora salam gorí, onora izzot gorí, lekin onora hodin ham goró de ín, wallahi lazim, military zalem hókumote goijjé de yíattún aró double hóraf. Koumor hók foila cúrur maze onora no dór, oinno koume keéngorí dibo? Koumor hók onora foila cúrur maze no dór. Moidanor maze asé de morot fuaibá, Rohingyar bagor fuaibá. Híbare tuáñrar mocuwara maze no rakór. Híba iyé de asé dhoilla bodhoilla Allar kosom gorí onora loi wada gorér de dekór. Tar baade yó híbare dam no dór. Híbare dam no donor mani koumore dam no don. Koume tholaiye saá de. Ó Ruhul Islam sáb, koume tholaiye saá de. Tholaiye hín hondilla, tholaiye hín public ottú gorá, tholaiye onora gorí no fariba, onora ham siyasot goron. Onora holom zano de, añí gotobar hoiyí, onora holom zano de, habos laibo, habos óile moidanot iba. Ar uggúa táile ibar ólo, moidanot honnú asé só, banai iba no, Rohingya Salvation Army no. Oinno uggúa táile ibar ólo, lekin moidani ókkolore zettún fán onorar moti cámil no goró. Koume héndilla zuta marat táibiya. Yián dehá dibálla buli onora hoiddé. Hás gorí Ruhul Islam sáb, añí onora arekbar hoi, añí onora salam gorí, liza gorí. Lekin onora hodin ham goró de ín, wallahi lazim, ín koume yar agottú dekí félaiye. Gaa gaa bekkín háitta gorí military, Miya Aung Hlaing goijjé fán gorér fán, endilla gorór de onora. Onora cúrur, foila cúrur maze koumor hók no dór. Ze zeddúr kabel, héddúr ham goríbolla koumore tuáñra furus no dór. Hétolla koume zuta marer de. Yíanor maze onora naraz ói no fariba. Duniyai deké de yían onorattú cóma forer de, koumottú no. Onora zodi sóiyi ham goittá koum bekkúnor hátot loiyóre oinno oinno koume gorér de átiyar dóijje party ókkol só, siyasi moidani bekkún Mogor hálot só hás gorí. Siyasi edde moidani diniya milai di te hoddúr kamiyab óiye. Te onora yó endilla kam ítarar bout age no né? Onora yíattún aró kamiyab óiba, lekin onora koumore lati mari mikká gorí rakó. Bekkúne háitta goittó só. Koumor hók foila cúrur maze onora no dór. Hétolla koume onorare biccác no goré. Onora koumolla ham goró, noóile koumottú guccá uçí zai, koume zuta mare. Onorare oinno mikká onora online maze háido laf fade, táile háido zuta maijjé de. Yían loi one naraz ói no fariba. Ó Ruhul Islam sáb, añí arekbar hoóir, Allar waste, zar zar hók tar tare do, koumor hók koumore do. Moidanor maze asé de bagor fua, híbare fúañti rakó. Koum híbar fúañti 95% onora deikkó. Mori giyé goi, hé, Jafor Arkani sáb, Allah yarhamu, Allah íbare jonnot nosib gorouk. Híbaye foila cúrur maze vote goijjé, online or maze. Hodún moidani party re hodúne vote diye, 95% maincé vote diye, 97% maincé vote diye. Yar baade aró duibar, goto din na, duibar maze yó 95%, 6% maincé Rohingya ókkole moidanor ARSA party re vote diye. Héndilla uggúa tonzimore fura Rohingya 95% mane fura Rohingya 100% bekkúne híbare saá de. Tóile onora híbare bad di, onorar monissá motin hondilla ham goródde híin koum naraz. Onorattú buzá foredde, koumottú no, onorattú buzá foredde. Koum otún omai razi óibo, moidanor híbare onora hátot lo. Moidanor hítale left ói gori ham goró. Onorare koume matát loibo. Yián óilde mor mocuwara. Hás gorí ze duggún activist, Ruhul Islam loi, te sáf loi, ze duggún activity goródde murubbi ókkol asó, koume hom buzé, ite ki zane en no hoiyó. Koume ehón hár kessú zane. Buzá mane elóm no lage, ín buzíte elóm no lage. Hotá buijjó? Onora buzí faijjó buli acá gorí, hás gorí Ruhul Islam sáb, one buzí faijjó buli acá gorí, onora moidani partyr hátot lo. Koume onorare matát loibo, yián añár torfóttu mocuwara, Rohingyar torfóttu mocuwara. Hás gorí Rohingyar de asé zin, Global Rohingya Youth Union hoiyóre tara ziba Zoom line or maze aiyóre uggúa conference goijjé, online or maze aiyóre. Héçe de asé, National Insafe kissú hotá hoiyé, yíanoré muúntu raikké de asé, yíanor uore kissú hotá hoiyé, yar agottú kini gorí, yían añáttu hoó hoitó yían no hoó, añáttu hoó lagibó de hás gorí hotá. Hás gorí National Insafe hoóidde. Hás gorí one ziyán ekkán hotá hoiyé eriya. Koume de asé, koumor maze de asé, beci asé bura ókkol lekin oinno oinno koume dekké beci cormor hotá. Ekzonor tuáñr izzotore tuñí sómolile tuáñr Allah, Allah tuáñr izzotore Allah sómolibo. Hotá yián sóiyi hotá, lekin arekkán hotá, beci dhoóñr bura hotá. E hotá gán onottu mukor maze no lon asé, tuñí musolman hísabe. Yián ki hoi faro né? Kurane zeén hoibo hoók goi, hádise zeén hoibo hoók goi, aiyadu billah, aiyadu billah, Allah maf gorouk. Ó Ruhul Islam sáb, onor musolmanor nam ki? Bormar nam félai rakó de, emikiya? Bormar nam ore zuta maro. Onor musolmanor nam ki? One din Islam dawa goró de, Rohingya no né one? One Rohingyar aró murubbi en hoddé no né? Ettór uggwá Rohingya, ettór uggwá murubbi ore one hotá hoi din, gura fuainde hoibo né hotá en sóde. Din Islam dormo mane de maincé e hotá hoibo né? Kurane zeén hoibo hoók goi, Hádise zeén hoibo, ó kintu aiyadu billah, wallahil azim, Allar laánot, hotá inor uore. Tuñí hoi faro né? Tuñí din Islam sino né? Tuñí fonná hoijjó de ín bekkín bekar, ze dun duniyabi elóm fori ró goi, tuñí Kuran ar hádisor baáre gile ín kiccú nái. Ín honódin ham no dibo. Tuñí ze hotá hoiyó, wallahil azim, Allar hañsé toba gorí maf só goi. Ó Runi Sulaim sáb, one Allar hañsé, one sóida fori Allar hañsé, tahajjud fori mago goi Allattí. Keén Kurane zeén hoibo hoók goi, hádise zeén hoibo hoók goi, aiyadu billah. Tuñí hotá hoi de yián, hottór hotá hoi faro ni? Yáttu no dhoóñr gún ar nái. Tuñí yián ki hoilá de? Tuñí uggwá murubbi hoddúr Rohingyar? Tuáñre de yá aró maribo zuta maincé. Aññí hotá yián foóila foórai félai di. Tuáñre ze hotá hoiyó, wallahil azim yián ki hoitám eçé, bála alemottú fusál, mirzi ókkolttu no, bála alemottú fusál óiye goi, tuñí hoddúr duri giyó din Islamottú. Ar toba gorí abar louwa iman ano goi tuñí. Kurane zeén hoibo hoók goi, hádise zeén hoibo hoók goi, hotá yián, ín musolmanor hotá, hotá no. Kuran hádisor baáre kiccú nái. Añárattú foóila cúrur maze ín duniyabi hín bekkín emmikká lati mari félai rakó. Foóila cúrur maze din Islam. Añárattú din Islamore hédmot gora foredde. Din Islamore basa foredde. Hé, Kuran ar de hádise zeén hoibo, eén hoó foredde no. Kuran hádise hoiyé de hín be gora goribi de. Yohudi Nasara ókkol, Buddhist ókkol, ín hanot dóri aní dórmo ide, yián só ide, ar gún beggún bekar. Yián manibi de, eén hoó foredde. Tuñí nize oinno koum inkar goribar agottú tuñí inkar gorór. Ó Runi Sulaim sáb, tuñí hotá hoi de yián beci dhoóñr guná. Yián tuñí uggwá bála alemor hañsé toba gorí, istigfar gorí, ar bála louwa iman ano goi. Endilla hotá hoiyé, din Islam tuñí kiccú no zano. Din Islam tuñí kiccú no zano. Ar tin sára kiccú kamiyab no óibo. Age tuñí din Islam cíko goi. Ar tuáñr motó zin uidda matá, miccári ókkol zin koumor dase activist hoiyóre maiyafuain hoddúr fakkar, híinore forda gorá cíko goi. Baade maitto tuñí online maze aiyóre. Tuáñr fisé zeddúr murubbi ókkol asé tuáñr dóilla, bekkúnore hoóidde hotá yián. Din Islame zeén hoibo hoók goi, Kurane zeén hoibo, eén hoiyóre, hoó bóle, eçé muttún, koumor muttún no aiccó. Zoom line maze aiyóre, koumore muk deháiyóre, hotá ín no hoiyó. Koum musolman, tuáñr koum musolman, tuñí ekzon musolman no de. Tuñí musolman no de, tuñí eén hoibo de. Kuran ar hádise zeén hoibo hoók goi, eén hoibo de, nauzubillah. Tuñí arekbar louwa iman ano goi, ó Runi Sulaim sáb. One arekbar louwa iman ano goi, baade koum murubbi goijjó. Jazakumullah, Allah tuáñre hedayet gorouk. Assalamu alaikum.